takulandirani ku AMTV Malawi. This night ndifuna ndithu ndithokoze kwambiri choyamba Mulungu wakumwamba kuti zonse zayenda mene zayenderamu. Ineyo ndikupanga image ndazinzangaja mene dzakhalira. May his name be glorified. Ndifuna ndithokoze outgoing Central Executive Committee, outgoing NEC, ndakuluakulu athu ena onse amene anagwira ntchito yayikulu yonseyi kuti no tikhoza kupezeka pano ndikupanga zimene tapangazi. Chipani cha UTM chadutsa movuta kwambiri chaka chino. Malemu Dr. Saulos Klaus Chilima mzimu wause mumtendere anali a towering pillar mu chipani cha UTM. Anali beacon, anali nzati, anali foundation, cornerstone. Mukhoza kupereka mayina onse mungathe kupereka ndi chimene anali Malemu BN ku chipani cha UTM. Zonse chifukwa anali pakati, at the center of everything UTM. Mene Malemu BN anatisiya zinakhala ngati mawaya onse aduka. Alipo ena amati kukhala ngati ku UTM mukuyamba nako simukugwirizana, sanafune kutimvetsa kuti ife a UTM tinakumana ndi chipsinjo chachikulu, because our towering figure anali kuti watichokera, nzati wathu unali watichokera, zinayembekezeka some wobbling, mavuto ena apo ndi apo kukhalapo mchipanichi. Koma ndiyamikire mwanjira apadera ena anapatsa zina loti a Iron Lady, a Secretary General athu. Ndiwayamikire kwambiri, anagwira ntchito yabwino yochigwira chipanichi mu nthawi yovuta kwambiri. Akanakhala kuti a Secretary General athu olemekezeka Dr. Kaliati sanachigwire bwino chipanichi pamodzi ndi anzawo aku Central Executive Committee ku NEC, bwenzi pano chipanichi chitakhotera kwina kwake kosakhala bwino. We need to give credit where it is due. Anachigwira bwino chipanichi mpaka na lero chipani cha UTM chapanga demonstrate dziko la Malawi chingathe kupanga convention, in my view the best convention ever. Convention hii yaonetsa kuti ku chipani cha UTM kuli true democracy. Ndifuna ndi wathokoze mwanjira padera anthu amene ndinapanga nawo compete mu competition imeneyi. Olemekezeka Bambo Kambala, olemekezeka Secretary General athu Dr. Kaliati, olemekezeka Dr. Matthews Mtumbuka.
It wasn't an easy contest. Ine sindi maganiza amene mabwera kuno ndikhoza kupanga win. Aliyense wa ife akanatha kuwina. Aliyense wa ife anali ndi ma unique qualities zawo autsogoleri. Chipani chikanatha kusankha any one of us among the four, ndipo chikanayenda bwino ndi wina aliyense wa ife. Chotero ndimafuna ndi wayamikire kwambiri chifukwa cha contest imene tinali nayo. Anthu ambiri aunyinji anamatsatira maganizo awo, kutanthauza kuti iwowo ndi ena tonse tili muno, tonsefe mu chipani cha UTM dziko lonse la Malawi tili ndi mbali yoti tipange mu chipani cha UTM. Chotero timu imene yasankhidwa lero ionetsetsa kuti talent ina yonse ya mchipani ya aliyense igwiritsidwe ntchito kupita chitsogolo. Ndifuna ndiwathokoze iwo amene apambana maudindo osiyanasiyana. Tonsefe timakafunsira ntchito. Madzulo ano mawa uno chipani chatipatsa ntchito. It is time to work. Ndifuna ndiwayamikire mwanjira padera ma pioneers a chipani cha UTM muno Malawi amene adachiyambitsa chipani cha UTM. Chipani cha UTM malemu BN ndi anthu ena ochuluka ndamana achiyambitsa chipani ichi mu 2018. Zokambirana zawo anaziyamba mu 2017. Pali zinthu zitatu zimene ma pioneers a UTM anadziona m'Malawi kuti zinthu zolakwika, zinthu zokhota, zinthu zosakhala bwino. Iwowo mu nzeru zawo amafuna kuti ayambitse chipani cha UTM chidzathane ndi mavuto atatu amenewo. In particular, vuto loyambirira limene lachita nthenje mdziko la Malawi lolakwika kwambiri, losankhana mitundu. Kuyambira 1964 Amalawi takhala ndi maboma omapangitsa kusankhana mitundu. Inalipo nthawi maziphunzitsi mdziko muno anathamangitsidwa kupita chigawo chimene amachokera. Inalipo nthawi imene tinapanga quota system kuzunza ana mdziko muno. Mukaona ntchito za mboma, administration by administration yabwera mdziko la Malawi, amakupatsa ntchito yayikulu chifukwa kuchokera kumene president anthu amene akuchokera. Ntchito za mboma, maparastatos, amakupatsa kwenikweni malinga ndi kumene kuchokera. Ukachokera kwawo kwa president umapatsidwa. Tribalism, nepotism, cronyism. Ndipo boma lililonse lakhali kubwera Malawi lakhali kupanga perfect that bad culture. Ma contract and public sector kumapereka kwa anthu amene ali politically connected, kwa anthu amene akuchokera kumene president akuchokera. Ntchito za ma project akuluakulu kumalondola kwambiri kumene president akuchokera. Izizi ma pioneers athu anaona ndi zina zimene zikusokonekera mdziko muno, anafuna apange chipani cha UTM chokhala cha anthu onse, a united movement ya anthu onse ogwirizana kuti akhale amodzi. Akalowa mboma adzathetse chikhalidwe chosankhana mitundu. Chachiwiri chimene
mapayoniya zatafuna apange ndi kusintha mdziko muno nkhani yakatangale. Malemu BN speech yawo iliyonse inene amakamba za katangale mdziko muno. Nthawi zina wamva anena kunena kuti mndende mwathu muli anthu oba nkhuku, anthu oba ndalama zenizeni, ali m'misewu, ali matauni, sakugwidwa iya. Lero pafupifupi contract iliyonse ya public sector sungapatsidwe popanda a bribe. Lero procurement system yonse ya public sector, it's more or less like a criminal enterprise. Zimenezo mapayoniya zathu amafuna atetse mdziko muno chifukwa kupanda kutetsa katangale we should forget about development. UTM inapangidwa kukhazikitsidwa idzathane ndi katangale mdziko muno. Chachitatu chimene mapayoniya zathu amachiyang'ana ndecho isintha Malawi ikhale dziko lotukuka, transforming the nation. Kuchokera kunjala tizidya katatu, kumphawi anthu akhale abwino, kukusowa ntchito tizikhala ndi ntchito 1 million pa chaka chilichonse. Dziko la Malawi likhale lowala, likhale labwino, lotukuka. Ndi zimene mapayoniya athu motsogozedwa ndi malemu BN anafuna kuti kukhale chipani cha UTM chidzakwaniritse zimene zipani zina zonse mbuyomu sizinathe kukwaniritsa. Lero mukaliona dziko la Malawi kuli njala ya dzaoneni. Pafupi half ya anthu Malawi muno ali pa njala. Kuli umphawi 7 mwa Malawi 10 aliwonse ali pa umphawi wa dzaoneni. Na mafereza ndio okwera mtengo kwambiri, anthu odalira ulimi zikukanika kuti akhale ndi chakudya chokwanira, zikukanika akhale ndi zina zoti akagulitse kunsika apeze ndalama. Lero Amalawi akufinyika, zinthu zikukwera mtengo tsiku ndi tsiku, kuyerekeza mokwera mothamanga kwambiri pamene masalari akukwera motsika kwambiri. Anthu akuvutika, mzipatala mankhwala mulibe, anthu akufa chifukwa mzipatala mankhwala mulibe. Masukulu fees makolo ambiri akukanika apitisa nawo ku sukulu. Masuzyo na anandi mcharo chini. Anthu akuvutika. Ineyo mundilola ndikufunseni, mundiyankhe funso eti. Mundiyankha chimanga chatani? Mukopa chimanga chatani? Chakudya chatani? Chovala chatani? Chokwera chatani? Chilichonse chatani? Mukaliona dziko la Malawi lero ndilomvesa chisoni. Pamene maiko anzathu kuona konse akutukuka, Amalawi tikutsikirabe pansi pa umoyo wathu. Ndi chifukwa chake mapayoniers athu a UTM anachikhazikitsa chipani mu 2018 chidzathane ndi mavuto ngati amene wawa. Chaka chamawa kuli masankho, in 10 months kuli masankho mdziko muno a general election. Ndikayang'ana zipani zina zonsezi zalephera Malawi. Anabwera, anapita, taona awalephera Malawi. Sana watumikira Malawi moyenera chifukwa chakatangale, kusankhana mitundu, kukanika kupeza luso lakuti akonzere mavuto a mdziko muno. Malo moti tipeze mekanika tikonzere galimoto imene yavuta, timakatenga ogulitsa zinthu m'mashopu nkumaganiza ngati akonza chuma cha dziko la Malawi. Chaka chamawa Amalawi apatsidwa mwayi oti asankhe boma limene lingathe kuthana ndi mavuto a miyoyo yathu mdziko muno. Kulikonse chipani tikamachikhazikitsa, chipani si komiti ya pachikwati,
sikopiti apa maliro. Chipani machikhazikitsa cholinga tsiku lina chidzalamulire dziko. Machikhazikitsa chipani tsiku lina chilowe mboma chidzalamulire ndi ngodya zake. Ndikayang'ana ena onsewa wayesedwa alephera. Chipani chokhacho chimene chili ndi masomphenya abwino, chimene amalawi angachipatse mpata, ndiye chipani cha UTM chaka chamawa. Ndeni mafuna ndinene kuti anzanga amene tasankhidwa madzulo ano sitinasankhidwe kukhala m'mipando ili apayi. Tasankhidwa tikathamange pa ground tikatipule cholinga chokhazikitsira chipani cha UTM Malawi chikwanitsidwe chaka chamawa September. Komanso ifa UTM tinasonkhezera nawo mmene uli pano, sitinadye nawo. Taphunziranso kuti kukhala kunsana kwa munthu sumapita patali ya. Mukhoza kubwerera mbuyo konseku kuti tilibe mbiri mdziko muno kuti ukakhala kunsana kwa munthu iwe zimakuyendera ndi chipani chako. Chimavutika, chimasautsika, chimachepa mphamvu. Ife a UTM chaka chamawa tikupanga boma dziko la Malawi. Chotero ife tonse tasankhidwa maudindo osiyanasiyana tikuyenera tithamange pa ground, ndipo kuthamanga kuti kuyamba kukacha kunjako. Tikamadzuka lerolo mawa uno tikamadzuka tikuyamba ntchito yathu. Chifukwa kalembera ali kale kunjako wayamba uchitika. Tikufunika tikaonetsetse madera onse kuchitika kalembera, tikapange kampeni kuti anthu akalembetse mwa unyinji. Analibe candidate wa UTM sala mudzoti ndani, lero amudzi wa candidate wa UTM le. Ndiye tikapange kampeni. Mamonita zathu amavutika, analibe mathandizo. Ifeyo kuyambira mawa tisake mathandizo a monita zathu onse athandize kutumikira chipani ichi. Ndiye njira ilipo ndi imodzi yokha yonena kuti chaka chamawa UTM ipange boma. Chinthu china pambali pa zimene ife timazidziwa kale zoti tikathane ndi katangale, tikathane ndi mavuto osankhana mitundu, tikatukule Malawi, ifeyo a UTM tidakali pasiwa tikulira. Tikulira malemu BN. Malingana ndi mbiri ya boma Malawi, dziko la Malawi, pokha mulichotse bomalo limene chinthu china chake chinachitika ndikukhazikitsa boma lina ndi mmene mmadziwa zona zeneze zinachitika zija. Nde ife a UTM tili ndi udindo tipange boma chaka chamawa, tidzamvetsetse mwamvemvemve kodi zinayenda bwanji kuti malemu BN akathere kuchikangala. Commission of Inquiry ilipo, tiitsatira, tiona kaituza za mtundu wanji, tiitsatira mmene tingathere. Koma kuti tidziwe zona zenizeni tikufunika boma lilipoli tilichotse, pabwere boma la UTM lidzafufuze zonsezo. Komanso mwina ndinene banja la malemu BN a president athu okondedwa a chipani cha UTM kunena kuti UTM ndi utsogoleri wonse waperekedwa lero tidzakhala nawo. We walk with them all the time and every time. Chotero kunjako kwa chakaleti takhalitsa kuno tisapitirire kulankhula. Ndifuna zinthu ziwiri zokha zimene ndingapemphe ndi kumaliza. Choyamba nchonena kuti chifukwa choti ndi leadership yatsopano imene ikubwera after malemu BN
kuti tonse tidzayimirira ndikupereka another 1 minute silence yongokumbukira malemu BN. Tikatha pamenepo ndiye tidzakambitsana nkhani ya birthday. Tiyeni tonse tiyimirire. Ayi, zikomo kwambiri, tikhale pansi. Ine lero ndakwanitsa zaka 51. Ndinabadwa chaka chimodzi ndi malemu BN. Ndiye ndikhandikondwerera birthday yanga lero ngakhale kwa chakale. Ndiye tinangosungitsa zina zake kusereko, tikamachoka kuno tipite umeneyo. Mutipange join ku birthday imeneyo. Komano mmene ndikumaliza kwenikweni ndifuna ndingothokoza chipani chonse kuchokera ku outgoing Central Executive Committee, outgoing NEC, ma regional governors onse, ma directors amayi onse, ma directors anyamata onse akuma region, akuma districts onse, akuma constituencies, convention yonse, chifukwa chondipatsa mavoti ochuluka motere. Mulungu akudalitseni, Mulungu akutsogolereni. Ine ndi komiti mwatisankha ija tikuyenera tigwire ntchito mwamphamvu, tikonze zambiri zomanga chipani chathu, nkhani ya maofesi, mayendedwe, komanso kuona chuma chitiyendesa bwanji materials zina zotero. Ife tithamange ndi zimenezo chifukwa cha mandate mwatipatsa. Tifuna tigwiritse bwino kuti tionetsetse kuti chipanichi at all cost chilowe mboma chaka chamawa. Chotero ndilankhule kwa zipani zina zonse zimene zikuyima pa ballot chaka chamawa, they should get prepared for UTM. Chifukwa UTM uyo ibwera ndi mphamvu osati masewera, ndipo tukakhala pa ballot tukawina chaka chamawa. Chotero ndikuthokozeni kwambiri kunjaku, nthawi yapita kwambiri. Mulungu akudalitseni, Mulungu akutsogolereni, zabwino zonse. Thank you so much. Thank you. Jonde sanepeli kupanga subscribe.